Wih, lihat teman-teman. Banyak sekali mainan berlumpur. Wih, gokil sih. Warna hitam. Black color. Wih, mantap ya. Lihat ini kotor sekali. Wih. Langsung aja kita kumpulkan di sini, lalu kita cuci bersih. Let's go. Wah, kumpulkan dulu satu persatu. Widih, Godzilla sepertinya. Ini siapa? Wah, kumpulkan dulu ya teman-teman. Wih, gokil sih ini. Keren ya. Kumpulkan dulu. Wih, tembak-tembakan sepertinya. Wow, ini mobil besar sekali ya. Wih, wadidaw, lihat. Mobil tempur sepertinya. Wow. Widih, ini siapa? Wah. Kumpulkan dulu teman-teman. Wih, ban sepertinya besar sekali. Wadidaw, mantap ya. Wih, lihat. Ini motor sepertinya. Lihat teman-teman, sudah habis, sudah terkumpul semua. Kita siapkan airnya. Let's go. Wow, lihat teman-teman, airnya sudah siap. Kita cuci bersih ya. Wih, gokil sih ini. Besar sekali. Motor cross. Widih, mantap ya. Lanjut, ini mobil apa teman-teman? Besar sekali nih. Widih, cuci bersih. Wah, ya. Widih, ternyata mobil roket. Wow, mantap ya. Ini siapa? Bersih. Widih. Wah, ini kendaraan apa ya? Tank baja. Widih. Wadidaw, lihat robot sepertinya. Kita cuci bersih. Robot Gundam. Wah, ini apa nih? Ternyata helikopter. Widih, keren. Wow, kendaraan apa nih? Mobil monster. Wih, boleh lah. Lanjut kita bersihkan. Wih, Thanos. Wow, superhero. Wadidaw, lihat ini mobil apa? Sampai bersih. Wih, ternyata mobil barakuda. Teman-teman, saatnya kita berangkat. Bareng ikutin nggak? Mantap teman-teman. Wih, ini dia. Ini apa? Bersih sampai bersih. Wih, ternyata ban. Oke, sini. Lanjut. Ini mobil apa? Sudah terlihat hijau. Wih, ternyata mobil truk. Oke sih. Wow, ini ada tembak-tembakan teman-teman. Kita cuci bersih.
tembak-tembakan AKM. Keren ya. Wadidaw, lihat ini besar sekali. Bersih. Wah, ini bus lelet. Widih, mantap ya. Wow, ini emang apa teman-teman? Kita bersih. Godzilla. Widih, gokil ya. Warnanya keren sekali. Iron Man. Wow. Mobil apa? Kecil sekali. Mobil Mustang. Ih, mantap ya. Ini kereta Thomas. Sungguh pagi yang indah, sungguh hari yang indah. Wah, ini apa nih? Ini superhero aktor. Wih, wow, berapa kecil sekali. Mobil tanki. Wih, wow, ini mobil apa teman-teman? Mobil off-road. Wih, mantap ya. Wow, ini dan mobil dump truck. Wih, oke sih. Lanjut yang ini. Bus Tayo. Ayo. Nah, teman-teman, sudah dicuci bersih semua. Terima kasih sudah menonton. Bye bye.